asa sa ni solu masaha tubotean nunga tapatupa pesta acara bonataon bunguan raja silai sabungan boru bere ibe bere sai saha ma saluhut leleng mangolu saha ma tu panggabean saha ma tu parhorasan. Jadi atar songon arisata tu bulan depan amang inang. Tu isema songon nada bota tu bulan depan. Hamu ma nadapotan arisan ima arisata sali sebulan. Molo au wakil ketua doh memang holam mewakili doh posisinya abang Simon lagi di sekolah lagi rapat. Tung na awe pasahaton nang sarupa ma abang Simon. Mulai ate. Imba tutu. Kon hata manang perkenalan asai boto akatulang ta tutur ta jadi parjolo ma tu perkenalhon margaku siaturi nawalap borugultom nama dubuhon simaduaku boru tabunan. Jadi posisiku di son ibebere soni ma molate di pungata nunga di jalamu haroron nami mardomu du ibango di bagas pungaton molate. Oh, tinggal nami di Grand Amelia Blok W molate. Oras matutu puluhan au marga nabi tupulu jalan awalap borobing jadi tinggal nami di KCP CTPU. Jadi posisi nami dan manubun borsilalai bereng mulai ate kita lagi mulai ate ma di tengah-tengah ni pungata ison amang inang adurang so ibabuhami songon perkenalan diri singkat nami amang ima au marga siegian boru nirajai boru nabi itu jadi posisi nami son ibabere ma amang tinggal nami di Perum Grand Amelia Blok D nomor 10 sada buti mamardongan mulate horas di hawak tulang ni barang tulang ni bah narong so patadam diriku au marga siegian nama dubunau boru silalai moloi natta nagabe boru muna ima boru marpau sonari tempat tinggal nami di Grand Amelia bere mahami di posisi sonarion akka tulang niba nat tulang niba horas
Horas madiamang dot inang. Jai perkenalkan madiriku. Molau marga shopping do. Boru ni rajai boru tambunan. Jai dilihat tuani do tuami dak dana tolu boru. Jai tinggal nami di Grand Amelia. Blok RR nomor 24. Mulai tema. Horas Samanginang. Aku nama Margoar Rizky Fernando Silalai. Tempat tinggal di Pesona Mutiara. Duli-duli beau. Mana tema? Jadi mau lihat tema di pungut tahun, betul doka yang maju diri nami. Mau au marga tabunan, ya boru na pinasa ni tuha tuau ima boru siregar. Tinggal nami di Kasturi. Mau lihat Jadi mulai ate matutu dihita saluhukna akka na baru bergabung tupungan ni tulang opung manang na Bapak Uda ima silai sabungan. Jadi horas majalah gabe majalah horas tulang adong didoknya tua molo lebat aong na ipe mana molo hatop aong na dia duna. Jadi yang marati kinahami tulang boy bergabung di punguan ni opui silai sabungan nadong di Kuninganon. Jadi bolo songon au patadahum madiriku au amani arisa silitonga nahwala boru silaban jala tinggal nami di Grand Amelia. Anggoblok nangalupa tulang aling ara mampoto diba. Jadi bolo posisiku di sot tulang au tubuni boru silalahi ma sian rumah sodi. Jadi bolo au patuk bere mau di son tulang. Mulai ate ma di jalohamu hami gabung di son tulang. Siang gia ma di hari-hari namangihut boy hami reta mangurupi akka sude adat do ulau ni akka tulangi. Jadi songoni mara perkelaran nami abang mulai ate ma horas majalah gabe. Terlalu mobi ma amang par musik nami. Gabe. Par tarias nama lo. Mulai ate ma tutu digokot jauh-jauh nami di rohamu amang raja mengalusi gokon nami. Sebelum mulai acara tamang pasaton nami ma tutu sakti-sakti ni ulau tahun. Upasata memang. Gabe. Maulah tema tutu di Tuhan. Serta bima tutu di punguan na pinarsangapan. Binua sige ape mai sopo dang salah hami manise tungpe nang binoto. Ido tutu amang raja inang sori pada. Dison adong do tutu di pasat tamu songo sakti-sakti imana marisi debatiar boraspir na saisina. Songon hatani na tua-tua matutu amang. Dia do lakakna, dia do unona, dia do hatana, dia do na didok na takas ma pa buah damang. Mulai ate ma amang nama lo nami. Nama takasi matutu rajai disitakas ni ulau tak dia pala sadarion. Nama ningot dohami amang di bahasa-bahasa ni Tuhan di punguan nami di tahun 2025. Nalau mak kamulate dohami amang anggia tutu di acara bona taonon boy mamasu-masu tuhata di sude peparan diopung nami pepara raja silai sabungan boru bere doho ibe berena ima songo buah-buah amang mau lihat. Horas ma jala gabe ma jala horas. Diari nauli diari nadingganon. Di parnakok ni mata niari. Ulau nauli ulau nadinggad dope tahe ulau ta sadarion. Mau liate mata do tutuhan. Siala basa-basa do pangiring-iring na. Tuhita ganuk marsada-sada boy hita marpungu di bagasan namar sangap namar tuaon. Rap martamia kita hutuan. Anggia matutu di ulau ta sadarion. Martinangi Tuhan di sude akatang ta. Di naso tubuhan anak, anggia matutu tubuhan anak, tubuhan buru.
Na di bagas parsaiton anggia matutu tanggal sudah sahid siapa matangna. Di namar sikola anggia matutu gawe parpangkat nanti bos sudah peparan ni silai sabungan anak buru bere nadong di Kuninganon jala terbarita satu huta nawalu. Songon hata ni na tua-tua matutu nama dokon pirma poki baul-baul parsaloman pirma tututot di munasaluna lojo-lojo manang parsaloman. Tutu. Tak bilang si bagading main na dulu pardingdingan. Horas mamu suhu bolon nami asal matutu hamu marsi pairing-ringan. Tutu. Habang masih buruk songgok mai di CPA. Horas mari hamu suhut sang songoni hami pademuna na sinarea. Tutu. Ido tutu amang inang sebelum sota mulai acara tahun tamama tutu hitam marlopit tangan uhut martamiang tu amat tadi bata marhite uning-uninganon anggia tutu dina mamulai manongai sa tujungna totong hita didongani Tuhan. Horas. Sudah buat ya mama. Jadi mulai tema dihamu amang permusik nami. Gabe. Alanga di baik kamu songon musik tamiang tu amat tajahoba. Sonari amang. Aluhodamang ma parpunguan namion punguan ni opung nami raja silai sabungan boru bere do iba berena. Namar ningot do hami amang dipoda ni na tua-tua nami. Napasamakpon na toras nami opung nami. Sayang gia mas sudah hami tutu peparan ni opui raja silai sabungan. Na di bagasan naso tubuhan anak dope dung ulau non tubuhan anak mamang. Naso tubuh boru dung ulau non tubuh boru mamang. Nah di persikolan dilihat tuhata ma bisuk do hapistar. Jadi aluhut bramang majo tu amatta debata pardenggap basai. Mulai hati amang aluhut damang mamuse tu sahalani opung nami raja silai sabungan.
aluhod damang mamuse tu situan natorop tu amat taraja inata soripada asa takas di boto nasida hami namarlas ni roa pupuaran nyopung nami apala ditikyon moleate. Nang mamuka mahita amang songon na tua-tua ma siajur mula-mula main na mula niadat mula niuhum alata lau mulayot ta nama ulaut ta baik kamu majo godang mula-mulai. Laos bedamang ma godang soba-soba asa husoba hami tasoba debata sitopa saluhut botima. Jadi ala naing mangaliat mahami amang kami boru bere do iba bere ni punguan Raja Silai Sabungan asal lihat panggabian lihat parsorasan di hami poparan nyopung nami di huta kuninganon baik damang majo godang gabe
Yes. Yes.
waktu.